Mae'n dofi gwylliaid llonaid bob llwyn. Mae'n difa lladron mewn dwy afwyn. Dy law hir yn dal Herwyr, llewpard i Edward ydwyd. Mae canu'r beirdd yn ddadlennol iawn ac yn ddrych ar gyfnod allweddol yn hanes Cymru. Cyfnod a welodd tros sylweddol yn yr hod wleidyddol. Yn ystod Rhyfel Glyndwr roedd y beirdd yn dathlu'r Herwyr am ysbeilio tiroedd y Saeson i ddwyn bwyd a nwyddau ar gyfer y rhyfel. Ond wedi'r cyfnod o anhrefn a ddilynodd yr rhyfel, bu newid cywair, ac mi nath Guto'r Glyn hyd yn oed sgwennu cywydd i frenin Lloegr. Gwaen i o'n geni yn gaeth gan ladron, gwna lywodraeth. Dyred dy hun Edward hir i ffrwyno cyrff rhai anwyr. Torbennau a gyddfau gwir, traeturiaid tro ar Herwyr, dod wythiaid i dywyllwg, dilear drael, dal rhai drwg. Wan be fysa Owain Glyndwr yn neud o rhywbeth fel dwch? Ac erbyn meddwl, lle oedd Owain? Pwy o wir, falle'r fel hyn, nath Owain Glyndwr ddiweddu ei ddyddiau yn arwain gang o Herwyr yn byw yn y goedwig neu fyny ar ben y mynyddoedd. Mynyddoedd y Berwyn illa. Be bynnag ddigwyddodd iddo fo, roedd hi'n gyfnod pan oedd hi'n hawdd iawn diflannu.